Dwi'n lyfio Chris. Ia, mond because bo' chdi licio cig ia? A dwi ddim 'li. Dwi'm yn licio bwyd. Na dwi gwbo bo' chdi 'm yn licio cig. Dos Tamales. Chris dwi, aka Flame Baster. Dwi isio mwy. Pethau fel hwn. Baster. Flame Baster. Ac ers cyrraedd Efrog Newydd, dwi 'di cael fy sboilio'n racs. Boom. Boom. Fedri di'm peidio lyfio fo ddo na? Na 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 mae o'n likeable character. Fellow cofi. Ma' Chris wedi meindio fi a fi fatha licio fatha licio bwyd. Hogyn fawr yndi? Yndi? Sa chdi'm yn licio ie sa chdi'm licio ffrio fo na sa? Wff. O. Tro 'ma, fydd un o ffrindiau gorau fi, sy'n chef rili enwog o Ynys Môn, yn ymuno efo fi yn NYC. Ah, chef o Ynys Môn. Ie. O ie. Ma' fe Michelin star. Ah ie. O brât ie. Apparently ma' lot o pobol enwog yn mynd yna. Hmm. Dwi'n buzzing. Ti'n buzzing? Ie fedra i'm disgwl actually fi. Dwi'n buzzing, ti'n buzzing. Ma' buzzing i fi yn meddwl rhywbeth disgusting. Fel Ie. stinky. That's buzzing. Ie. A mae perchennog y bwyty yma, Peasant yn Little Italy, yn caru tân hefyd, Mark Forgione. 'Na jobyn reit? Ti'n cwni yn y bore, ti'n gwybod fi'n mynd i fita, fi'n mynd i fita, dwi'n mynd i fita, well gaf fi rhywbeth i ifed, a fi'n mynd i fita ragor. Faint mor cŵl 'di hyn? Lle ma' pawb arall lle wag? O neis. Neis iawn. Fel 'ma ma' millionaires yn bita. Ie dwi'n meddwl ie. Wel hyn fatha bo' nhw ar dêt. Dwi'n meddwl bod pethau bach yn plesio'r ein Chris yndi? Waw. Oh my God, Bechod ar y yes, mochyn 'ne, mae 'di gael ei spit roastio a wedyn mae 'di gael ei stabio yn ei gefn. Ie, 'di hwnna ddim i ddau. Never. Wel, mae rhaid bod o. Mae'n thing fel bod e'n gwenu 'fyd. Ma' hwnna chdig bach yn prehistoric yndi, y ffordd ma' nhw 'di neud hwnna. Fi fi'n bita ei gos e a ma' fe'n edrych arno fi. Pam wyt ti'n bita fi? Pam wyt ti'n bita fi? Mae'r cig 'ma mor jiwsi. O! A mae'r crackling allan o'r byd 'ma. O mam, waw. Ti'n Chris? Ma' ddod i feddwi ar gig. O mae edrych yn dda yndi? Siŵr bod o'n neis. Yndi. O! A 'dan ni'n cael chef's treats 'fyd, y kidneys, medium rare. O dwi'n licio kidneys. Och na. O na, ry ry gormod, ry gormod, diolch yn fawr. He's made a pig's ear o that. Brings it all up baby. Mark, I love you. Byddet ti'n trwy'r dydd yn bita'r mochyn 'na byddet ti? Byddet. No complaints cofia. Dyn a mochyn, dach chi fatha ar un un bryd yn dydach? Takes one to know one type o beth. Ie ie. Iawn ta, amser i Tomos a fi neud be' 'dan ni'n neud ora. Cook on baby. Cook on baby! Mae e'n boi cŵl. Dwi 'di gwahodd llwyth o bobl dwi 'di gyfarfod ar 'y nhrip draw i Roberta's ar gyfer y wledd. Bit of uh, giving back efe? Ie. Chwarae teg, nhw ddod yn bach o Gymru i ganol Efrog Newydd 'na ynde? Wel ie. A dwi mynd i cwcio un o hoff ddarnau i, a mwya underrated o gig oen, y tafod. O, blinkin heck. Yy, tafod. Be? Tongue. Lamb's tongue? Mm. Och. Dwi'n flame bastio ffat cig oen ar y bara, a mlaen efo'r tafoda stunning 'ma. Ww, tongue kebab. O! Hwnna edrych yn superb. Rhy exotic i fi. Swnio fel bush tucker trial. Wir? Iawn ta. Torri fewn iddo fo. Isio fi neud un i chdi rywbryd? Na, plîs paid. Swn i'n gofyn am divorce. Os ti 'di ca'l pain na ddau, fy ti 'di wbeth. Ie. O, ni gwyn mynd i roi e i rywun arall, mae'n mynd i fwyta fe una. Iawn. Tân arni, tân arni. Swn i'm yn deud na de. Swn i'n drio fo. Dwi'n teimlo fel fysa fe'n really Chewy. tough. Yeah, like, na, na, na. Ti moyn skewer, boi? Oh man, this is great. Bendigedig. Dwi 'di introducio Brooklyn i dipyn bach o tafod cig oen. Neis gweld nhw'n defnyddio pethau Cymraeg, ddydi? Llwyth o New Yorkers yna, siarad Cymraeg efo pawb, pa mor cŵl 'di hynna? Mae e'n edrych yn really cool fan'na. Too cool for school. Be gei di well, dwi'n mynd yn ôl am parti, peint arall, boom! Boom! Waw do. Happy days. O, na da, de. Ah, grêt. Fi'n licio fi, e. Dwi'n mynd i cael kebab heno, dwi'n meddwl.